Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿ Асҭанда Оҭырԥҳа. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит аԥсуа боксиор Игорь Адлеиба ҩаԥхьа ирҳаз аиааира ҿыц ала. Екатеринбург имҩаԥысуаз абокс ахәылԥаз аҟны иара Қырҭтәыла ахаҭарнак Михаил Авакиан нокаутла даҵаирхәит. Асида Сахариаԥҳа ачемпион диҿцәажәеит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ԥшьеиндаҭларак, ԥшьиааирак аԥсуа боксиор Игорь Адлеиба ааигәа Екатеринбург имҩаԥысуаз апрофессионалтә бокстә хәылԥазы даҽазныкгьы қәҿиарала дықәгылеит. Ари ахәылԥаз еизнагеит иреиӷьыз абоксиорцәа. Аԥсуа спортсмен аринг аҿы диқәшәеит Қырҭтәылатәи ақәԥаҩ Михаил Авакиан. Авакиан қәрала ҳаспортсмен диеиҳауп, иара 77 иԥылара мҩаԥигахьеит, урҭ рахьтә 39 дыриааиуеит, хәба еиҭахарыла ихиркәшоит. Игорь аринг ахь данцәырҵ нахыс иара излеиҳәаз ала аамҭа игар акәын, дмықәԥеижьҭеи хәымз инарзынаԥшуан. Иазыҟаҵоу иабжьгарақәа дрықәныҟәаны Игорь афбатәи араунд аҿы аринг ахь дыхиршәҭуеит Қырҭтәылатәи аспортсмен Михаил Авакиан. Ақәԥара анцоз зегьы араундқәа сриааиуеит ҳәа сгәы иаанагон, саиааиуеит ҳәа збон. Ашьшьыҳәа сгәы рҭынчны сеисуан, сыԥшын, сазыҟаҵаҩ ансеиҳәоз ушьҭа уалга ҳәа. Афбатәи раунд ианалагаз сара аԥсара сымаӡамызт, исылшон еиҭа иӷәӷәаӡаны аисра, иаҳа иацысҵарц сгәы иҭан. Иара ушьҭа хәыҷык дааԥсеит ҳәа иснарбеит, убри азыҳәан хәыҷык иацысҵеит, иаҳа ирласны акшара салагеит, иаҳа иара изымчҳазар акәхап ушьҭа. Иара ихыхьчара хәыҷык еицәахеит, убри азыҳәан сударқәа хәыҷык иаушьҭра далагеит. Арԥыс излеиҳәаз ала, араундқәа зегьы рҿы иаарласны аиааирала ихиркәшартә еиԥш аҭагылазаашьа бзиа иман. Ицықәԥоз иакәзар, маҷк дманшәаламызт. Ишәгәалаҳаршәоит, раԥхьа Игорь иқәшәараны иҟаз Мераб Ҭуркаӡе аицлабра мап шацәикыз. Мап зкыз уиаҟара сизхәыцӡомызт, избанзар уи шьҭа дсыцықәԥаӡом, аамҭа маҷны исзаанхеит, сара издырыр акәын уажәы исыцықәԥо дшеисуа, исҵар акәын дшеисуа, тактикала ҳхра акәын сзыҟаҵаҩи сареи. Апрофессионалтә боксиор Игорь Адлеиба имҩаԥигахьоу аиндаҭларақәа рҟынтә иаҳа иаликаауеит аҵыхәтәантәи. Аҵыхәтәантәи сзыцеисуаз зегь раасҭагьы аӷәӷәара илан ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уи 77 аиқәԥарақәа иман, аопыт имоуп, дсеиҳабуп. Сара иаҳа сҿоуп, иаҳа амч сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҩымчыбжь рышьҭахь исарҳәоит сзыцықәԥо, Екатеринбург сԥыруеит ҿыцны. Цәыббрамзазы Игорь даҽа иԥылара дук изыԥшуп, уажәы иара Аԥсны иԥсы ишьоит, амшын аҭалара, аҽаршьцыларақәа, насгьы иҷыдоу адиета иҽырзикуеит. Абокс атема иацаҳҵоит. Ҳтәылаҿы ари аспорт хкы аизырҳараҿы зџьабаа рацәоу, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Леонид Ҳаразиа иԥсҭазаара зегьы арԥарацәа реиҵааӡара иадиҳәалеит, уажәгьы иусура нижьуам. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ихьӡала атурнир мҩаԥыргеит Гәдоуҭа ақалақь. Леонид Ҳаразиа 40 шықәса инареиҳаны аԥсуа бокс арҿиара инапы алакуп. Дхәыҷы аахыс ари ахкы агәыбылра икит. Арратә маҵзура данахысуазгьы, Амшын Еиқәатә флот ахраҿа изныкымкәа иааникылахьан. Анаҩс абаҩрҵәыратә факультет аҟны иҵара иациҵоит Аҟәа, иахьиркәшоит қәҿиарала. Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ашколқәа рҟны акыр шықәса абаҩрҵәыра арҵаҩыс аус иуан. Дахьыҟазаалакгьы абокс азы агәыԥқәа аԥиҵон. Гәдоуҭатәи аспортшколгьы еиҳабыс дыҟан. Араҟа ауп уажәы иара ачемпионцәа реиҵааӡара дахьаҿу. Уи иааӡамҭацәа Аԥснытәи еизгоу акоманда иаланы аҳәаанырцәтәи атурнирқәа ирылахәуп. Уи адагьы қәҿиарала аӡбаҩ изанааҭ наигӡоит, имоуп ареспубликатә категориа. Жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы ақәҿиарақәа аазырԥшхьоу иааӡамҭацәа иреиуоуп аспорт азҟазацәа Ахра Аншба, Асҭамыр Еныкь, Алиас Агрба, Европа ачемпион Аслан Ахба. Даара схы азышьҭны, сгәы цаҳәцаҳәо еснагь сазнеиуан сусура. Бзиа избон, исааӡон ахәыҷқәа. Сыԥсҭазаара зегьы абокс иадысҳәалеит. Олимпиатә чемпионхара зегьы ирылшом. Сара еснагь сҿаԥхьа иқәсыргылон згәы бзиоу, изҩыдоу арԥарацәа рааӡара. Сыхьӡала атурнир ахьеиҿыркааз сгәы иахәоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит уи аџьабаа адызбалаз зегьы. Ари атурнир раԥхьаӡа акәны еиҿыркааит Гәдоуҭа аспорт еилак аԥшьгарала. Мызкы иназынаԥшуа амҩаԥгара рҽазыҟарҵон, имаҷымкәа асасцәа адыԥхьалан, аханатәи жәларбжьаратәны иҟарҵарц рыӡбеит. Атурнир аиҿкаара раԥхьаӡа иаԥшьазгаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ Џьарназ Бениа хаҭала инырхьан Леонид Ҳаразиа иҟазшьа ҷыда, ауаа рахь имоу агәыбылра. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит, даҽа спорт хкык дшаҵанакуазгьы, ипрофессионалтә мҩаҟны аамҭа уадаҩ данҭагылаз, аҟаза ииҭаз адгылара, дымҩақәызҵаша ииԥшааз ажәа иашақәа ртәы. Лиониа Харазиа ари дуаҩы цқьоуп, уаҩык иаасазыҟаҵаҩык, уи ҳәара аҭахӡам, агьыс уаҩԥсыла, зегь рыла. Ари аидеиа зызцәырҵыз са соуп, исызцәырҵызгьы убри ауп, сара схаҭа санспортсменыз, 1986 шықәса рзыҳәан сара амашәыр ӷәӷәа сақәшәеит. Вот, убасҟан раԥхьаӡа иааины исазҳәаз, исыдгылаз, уара ҳара уаҳҭахуп, џьаргьы умцан, аусура уалагароуп. Гәдоуҭа ақалақь аҿы 60-ҩык рҟынӡа абоксиорцәа рҽазыҟарҵоит. Урҭ реиҳараҩык Леонид Ҳаразиа инапы иҵыҵыз роуп. Иахьа араҟа ақәгылара дара рзы гәадуроуп. Ориол, Шәача, Пенза, Уаԥстәыла, Чечентәыла уҳәа хыԥхьаӡара рацәала акомандақәа алахәуп атурнир. Аԥсуа боксиорцәа рзы ари даҽазныкгьы иԥышәа изырҳароуп. Беслан Адлеиба иааӡамҭа Аҟәатәи абоксиор Данил Акаба аиааира игеит, аиндаҭлара хыркәша хаанӡа дзықәшәаз арԥыс дышьҭеиҵеит. Бой был тяжёлый. 65 кьыла скапануа рыбжьара сықәгылоит, исықәшәазгьы дыӷәӷәан. Аиндаҭлара уадаҩын, аха иаасырԥшыз аццакра иабзоураны саиааит. Зынӡа хышықәса сықәгылоит, еиуеиԥшым аицлабрақәа рахь сцахьеит аҳәаанырцә. Занимаюсь уже почти 3 года. Аихшьаалақәа рыла еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҿы Аԥснытәи абоксиорцәа рҟынтә ахьтәы медалқәа ргеит Аҟәаа Данил Акаба, Леон Абӷаџьаа, Сабри Џьанба, Михаил Аршба, Гала хаҭарнак Хоџьа Кардиа, Гәылрыԥшьаа Харен Акопиан, Ашот Карбашиан, Агәыӡератәи абоксиор Давид Трапезаниан. Иара убас аиааирақәа ргеит Леонид Ҳаразиа иааӡамҭацәа Гәдоуҭаа Асҭамыр Цәышбеи Осман Амԥари. Ҩаԥхьа абокс атема ҳазааҭгылоит. Аԥсуа боксиор, ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион Баҭал Ҷыжьиа Москва имҩаԥысран иҟоу апрофессионалтә хәылԥазы ихы алаирхәуеит. Иазгәаҭатәуп раԥхьа Баҭал изалхыз Диего Шаматаа аицлабра мап шацәикыз. Иара иҭыԥан дшьақәдырӷәӷәеит Рубен Мовсисиани, Қырҭтәыла ахаҭарнак. Мызкы иназынаԥшуа Баҭал иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа Арсени Боиаки Андреи Евчуки рҿы иԥышәа иазирҳауан Москва. Уажәы ибаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа бзиоуп, аиндаҭлара дазыхиоуп ҳәа ааицҳауеит Баҭал иҩыза Инал Лагәлаа. Аспортсменцәа акапанра ацеремониа мҩаԥыргеит, ирзыԥшуп арейтинг иацызҵо ақәгыларақәа. Амилаҭтә спорт хкқәа рахь. Ԥхынгәы 15 рзы 25 шықәса раԥхьа Аԥсны афырхаҵа Валери Делба Аџьынџьтәылатә еибашьраан иԥсадгьыл ахьчара ихы ақәиҵеит. Уи арыцхә инақәыршәаны раԥхьатәи атурнир еиҿыркааит Ахыцуаа рклуб «Афырхы» ахаҭарнакцәа. Аҭыԥгьы машәыршақә иалрымхӡеит. Абраҟа Каманоуп Валери Делба иԥсҭазаара дахьалҵыз. Уи аҭыԥ аҿы ихьӡ зҳәо ахаҳә шьҭоуп. Аицлабра аартуа раԥхьаӡа акәны ахысра идырҵеит афырхаҵа иԥа Инал Делба. Еиҳа икылкааны ахысра илшеит, актәи аҭыԥгьы ааникылеит Баҭал Џьапуа, аҩбатәи аҭыԥ Ҭемыр Ӡиӡариа, ахԥатәи аҭыԥ Адгәыр Какоба. «Афырхы» аклуб 2016 шықәсазы еиҿкаан, уажәазы иалоуп 20-ҩык ахыцуаа. Аԥсуа жәлар жәытәнатә аахыс изызҟазаз ахыци ахәымпали рыла ахысра активла ҳтәыла иаладырҵәоит Адгәыр Какоба, Баҭали Алмаси Џьапуаа, Елена Лабахәуа. Уажәы ахыцуаа Гәымсҭа ахықә аҟны ахысырҭатә ҭыԥ аиҿкаара иаҿуп. Усҟан аицлабрақәа рхыԥхьаӡарагьы акыр еиҳахоит. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра ахраҿа агара иазықәԥон Ахра Ашәба иҽы Fast Curl. Амца ԥшшә змоу аҽы 3200 метра иҟаз адистанциа иахысит. Уи иацааиуаз Конрад Лорд секундк аҟара ԥыжәара ганы иаиааит. Абасала, Аԥсны ахаҭарнак Ахра Ашәба иҽы араӡын иаԥсахеит. Иазгәаҭатәуп зыӡбахә ҳамоу аҽырҩра Урыстәыла зыҩаӡара ҳараку ишырхыԥхьаӡало. Вообще, для Fast Curl это очень достойный результат, собственно, с которым мы поздравляем Ахру Ашубу и в его лице всех конников Республики Абхазия. Есышықәсатәи ашахматтә турнир Очамчыра Open хацыркын Аԥсны ашахматтә федерациеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки раԥшьгарала. Асида Саӷариаԥҳа ажәабжь иацылҵоит. Аԥсны ашахмат афедерациа ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аиԥыларақәеи аиндаҭларақәеи мҩаԥнагоит. Убарҭ рҟынтә иалкаатәуп сынтәа 15 шықәса зхыҵуа ашахматтә фестиваль Аԥсны Open захьӡу атурнир ду. Уи хәҭа-хәҭала ихшоуп, атурқәа мҩаԥыргоит Очамчыра, Гәдоуҭа, Аҟәа, нас Гагра. Иааидкылан 40 мшы ицалоит аицлабрақәа. Зегь реиҳа угәы шьҭнахуеит ҳара ҳтурнир рхы аладырхәырц иахьаауа Тиумень, Челиабинск, Ханты-Мансискынтәи уҳәа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп жәларбжьаратәи агроссмеистерцәа, аспорт азҟазацәа, изныкымкәа адунеи, Европеи зҽалазкаахьоу ашахмат асҩцәа. Уажәы атурнир хацыркхеит Очамчыра ақалақь аҿы, иара еизнагеит 40-ҩык инарзынаԥшуа ашахмат асҩцәа. Аԥсны ашахмат афедерациа ахада Константин Ҭыжәба иазгәеиҭеит, аҳәаанырцәынтәи аицлабра иаҭаауа аԥышәа ҳаракы змоу ҳаҟазацәа шракәу. Ҳара ҳаспортсменцәа рзы даара ихәарҭа дууп ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку ашахмат асҩцәа рыцеиндаҭлара. Афедерациа ахада иазгәеиҭеит, Аҟәа Open акәзар еиҳа иҟоу ахәмарыҩцәа еизнагоит ҳәа, уаҟа иқәгылоугьы зыҩаӡара ҳараку аспортсменцәа роуп. Иара убасгьы иҳәеит, иналукааша аицлабрақәа рҿы уҽалаурхәырц имаҷымкәа аамҭа шаҭаху, уи азы ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵаҟа хаҭалатәи аҽазыҟаҵарақәагьы мҩаԥгалатәуп. Но сейчас главное соревнование и главная цель, чтобы к нам Атурнир ахықәкы иахьынӡазалшо ирацәаҩны ҳара ҳахь аҳәаанырцәтәи ашахмат асҩцәа рааԥхьареи ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа рԥышәа аизырҳареи ауп. Уи адагьы, дара араҟа аҩызцәа ҿыцқәа дырҳартә алшара роуеит. Ҳтәылаҿы шамахамзар қалақь цыԥхьаӡа ашахмат рҽазыҟарҵоит. Ахәыҷы бзиақәагьы ҳамоуп иахьатәи аамҭазы, рҟазара аизырҳаразы Урыстәылаҟа ицогьы ыҟоуп. Хотя бы 2-3 года заниматься с тренерами индивидуально в школе. Уажәы азал аҿы ҭынчроуп, атурнир алахәылаҩцәа зегьы рыхшыҩ азышьҭны ахәмарра иамҽхакны иамоуп, рус нарыгӡоит. Ҭыхратә гәыԥ Аҟәантәи иааз Нестор Кәыҵниа ҳиҿцәажәеит. Ҳара еилаҳкааит Нестор хәыҷ ашахмат адагьы ишеилеигӡо акаратеи ашәаҳәареи акәашареи. Зны сара санхәыҷыз сахәаԥшуан сара саб, уи дшыхәмарыз, нас саргьы исҭаххеит. Убри ахыс саргьы ашахмат салоуп. Иахьа сҩыза сицыхәмарын, уи сара сашьа иоуп. Сара саиааит 1:0 ҳәа. Аԥсуа шахмат асҩцәа қәыԥшцәа рыбжьара иҟоуп изныкымкәа адунеи, Европеи рчемпионатқәа зыҽрылазырхәхьоу. Афестиваль ду Moscow Open ахь ҳаспортсменцәа хәыҷқәа лассы-лассы ааԥхьара роуеит. Даргьы, хымԥада, уи атурнир есышықәса иаҭаауеит. Баграт Хәыбахьа дшыхәыҷӡаз ашахматқәа рахь аҽазыҟаҵара дныҟәоит, арԥыс Аԥсны имҩаԥырго аицлабрақәа акы иагыжьуам. Еиҳарак актәи аҩбатәи аҭыԥқәа роуп иааникыло. Я с 5 лет. Сара 5 шықәса шысхыҵуаз ашкол ахь сцеит, убри инаркны сан ашахмат ахь слышьҭит. Ашахмат ари интеллектуалтә хәмарроуп, ухшыҩ зырҵаруа спорт хкуп. Сара ашахмат анаҩс ашьапылампыл сҽазыскырц сгәы иҭоуп. Шахмат я пойду на футбол. Есышықәса ҳтәылаҿы имҩаԥырго ашахматтә еиԥыларақәа адгылара арҭоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уимоу, аҿар аамҭазы атурнир дуқәа рылахәхаразы аҭагылазаашьа рырҭалоит лассы-лассы. Зегь раԥхьаӡа ҳара ҳалагеит Аҟәа, нас, Аҟәа Open ҳәа убысҟан иахьӡын, зегьы-зегьы раԥхьаӡа убраҟа мҩаԥаҳгеит, убысҟан даара ирацәаҩӡаны иаднакылеит, 400-ҩык ашахматистцәа абра иаҳзааит 15 шықәса раԥхьа. Зегь раԥхьаӡа имҩаԥаҳгоз, имаҷӡан, нас, абас Урыстәылантәи иаақәаз хҩык-ԥшьҩык ракәын иҟаз. Уажәы иаҳа-иаҳа ирызҳауа, иаҳа-иаҳа ирызҳауа Ханты-Мансийский автономный округ ҳәа убраҟантәи иааит, даара џьашьахәыс искит сара. Аԥсны Open аҳамҭа хадазы иқәԥалоит 300-ҩык ашахмат асыҩцәа. Асида Сагариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Раԥхьаӡа акәны Бзыԥҭа еиҿкаауп ахәыҷтәы арра-патриотикатә лагер. Уажәнатәи ҩ-гәыԥк аҿарацәа уи иахысхьеит. Асолдаҭцәа хәыҷқәа иџьбароу анхаратә ҭагылазаашьақәеи аҽазыҟаҵарақәеи шрыдыркылаз еилаҳкаауан. Абас еиԥш ашьыжь иаԥылоит 70-ҩык арра-патриотикатә лагер ахаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа дара азеиԥш бҩарҵәыратә ҽазыҟаҵара иахысуеит, ҳахәаԥшып уи шымҩаԥысуа. Арра спорттә лагер иаанахәоит 10 шықәса инаркны 17 шықәса зхыҵуа арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи еилых ҟамҵакәа. Арҭ зегь ҳара ҳхәыҷқәа роуп, аӡәгьы далкаатәӡам, иҳәоит аиҿкааҩ Денис Шашура. Хымԥада, раԥхьаӡа акәны ахәыҷқәа рзы ирманшәаланы рымч зықәхо аусқәа рыдыргалоит, ус шакәугьы излымшо ыҟоуп. Уажәазы ари агәыԥ иалоу арԥарацәа реиҳараҩык рыбҩарҵәыратә ҭагылазаашьа хьысҳауп. Иҟоуп еиуеиԥшым аспорт хкқәа ирылоу аҷкәынцәа, урҭ рыҩаӡара еиҳауп. Сара ибзианы исгәаԥхо абри атренировка. Атренировкақәа ҳазҿу роуп, ашьыжь ҳангыло, астройгьы ҳақәгылоит. Сара аҩызцәа рацәаны исымоуп. Отжиманиақәа ҟаҳҵоит, пресс, убас егьырҭгьы. Иӷәӷәаны исгәаԥхоит абри алагер. Алагер хәыда-ԥсадоуп, алахәылаҩцәа ирымазароуп рхатәы маҭәақәа, аха афатәи анхарҭа палаткақәеи уаҟа ирырҭоит. Апарламент адепутат Иури Ҳагәышь ицхыраарала, насгьы Премиум, ахәаахәҭратә ҩны Рубин уҳәа аспонсорцәа адыԥхьаланы ари алагер еиҿкаан. Ахәыҷқәа ашьыжь асааҭ 9 рзы игылоит, анаҩс аҽазыҟаҵарақәа рзыԥшуп. Уахынла еидтәаланы аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит, ирыхәаԥшуеит аинтерес зҵоу акинофильмқәа. Ус еиԥш алшара ыҟоуп ахәыҷқәа ахьынхо Бзыԥҭатәи аҩбатәи ашкол ахыбраҟны. Аиҿкааҩцәа алагер арратә ҭагылазаашьақәа ирзааигәатәны еиҿыркааит. Хәымш ирҭагӡаны арԥарацәа адгьыл аҿы иқәдыргыло апалаткақәа рҿы ицәоит, рыԥсшьара аамҭа рхыргоит, инхоит. Уахи-ҽни 3-3 сааҭ инеимда-ааимдо аҳәаа иахылаԥшуеит аҷаԥшьаҩцәа, аӡәгьы даарышьҭӡом. Уи ауадаҩра аҵоуп, ииашаны ахысга ухы иаурхәароуп, мамзар аԥырхага унаҭар алшоит, аха арԥарацәа иргәаԥхоит. Исгәаԥхоит КПП агылара. Исцәыцәгьоуп сара аподтягиваниақәа. Сҩызцәа ирасҳәеит, даргьы ирҭаххеит, сашьагьы следующий поток иҟало дааиуеит. Иааиуа агәыԥ зхы алазырхәыр зҭаху зегьы ҳашәзыԥшуп, иҳәоит Денис Шашура. Мызкы иалагӡаны ҩ-гәыԥк ҭрыжьхьеит ааӡаҩцәа. Ихынҳәыр зҭахугьы маҷҩым, адисциплина, аинтерес зҵоу арԥарацәа ирзааигәоу аспорттә знеишьақәа рыдагьы араҟа зегьы ҭаацәак иаҩызаны Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә ақәыԥшцәа аизыҟазаашьа ҟәандақәа рыбжьалоит. Ари аидеиа акраамҭа ҳгәы иҭан, аха уажәоуп аиҿкаара анҳалша, адгылаҩцәа ҳауит азы. Актәи агәыԥ еиҳа имаҷын, аха аҩбатәи ишыжәбо еиԥш ирласны иҭәит, агәахәара азырԥшыз рацәаҩхеит. Ҳара даара ҳгәы дууп аҭаацәа рхәыҷқәа ҳнапы иананырҵо, ҳагәра ргоит. Уи амҩа иаша ҳануп ауп иаанаго. Шықәсқәак рнаҩс арратә маҵзура иахысша арԥарацәа ҳамоуп ара. Ҳдыррақәа рыцеиҩаҳшоит, аԥсадгьыл ахьчара агәыбылра адҳаркуеит. Иазгәаҭатәуп апатриоттә лагер аиҿкааҩцәеи агәыҳалалратә еиҿкаараки Араз иҷыдала аимадара шрыбжьоу. Уи зхылаԥшуа аҭаацәарақәа рҟынтә 15-ҩык ахәыҷқәа ари алагер иалахәуп. Рубин Ҳаџьымба Тамшьтәуп, иҩнаҭа арахә ашәахә агӡам, зегьы дырхылаԥшуеит, иҭаацәа дрыцхраауеит. Алагер ихы алаирхәеит ианидыргала, иара изы ари ҿыцроуп. Ара ибзиоуп, ампыл ҳасуеит, ҳахәмаруеит, аха тренировкақәа ҳаҟаҳҵоит, ҳпост аҿы ҳтәоуп. Ухазы иалукаауа арбану еиҳарак иугәаԥхо иаҟаҵараҿы? Аисра. Аисра? Хәымш ирҭагӡаны ахәыҷқәа арратә дыррақәа маҷны акәзаргьы, ишьҭыркаауеит, ихадаратәу аилкаарақәа рҵоит, рыԥсадгьыл ахь агәыбылра дырӷәӷәоит. Аҭыԥҳацәа ракәзар, амедицинатә цхыраара иаҵанакуа адыррақәа рауеит. Апатриоттә лагер аиҿкааҩцәа зынӡа иҿарацәоуп, аха рхықәкы хада хәыҷы-хәыҷла иазааигәахоит. Бзиа ирбо рыԥсадгьыл изҩыдоу, зыхшыҩ ҵару, иааӡоу ахәыҷқәа рыла идырбеиоит. Аҳәаанырцәтәи аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Урыстәыла имҩаԥысуаз адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат хыркәшоуп. Афиналтә хәмаррақәа рыхҳәаа ҟалҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Хәлыбзиа, Асида, аиаша ҳәа, бзыдгыладаз бара? Бзиара бымаз, Асҭанда, хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Агәыла гәы даҩызоуп рымҳәо, убри аҟынтә Урыстәыла садгылан. Афинал аӡбахә ҳҳәозар, Хорватиа аиааира ргарц сҭахын, аха аԥхьа ҳазааҭгылоит ахԥатәи аҭыԥ азы имҩаԥгаз ахәмарра. Аџьаз медалқәа ирзықәԥон Англиеи Бельгиеи рмилаҭтә командақәа. Бельгиа алагамҭа рықәҿиеит. Лукаку армарахь изынаишьҭыз ампыл Шадли иаразнак ахараԥсатә шҭа агәҭахьы ииаигоит. Ахыркәшараҿы иҽаликаауеит Тома Минье. 1:0, Мартинес ихәмарҩцәа аԥыжәара ргоит. Англиа алҵшәа аиҟаратәра иашьҭалоит, иҩыза изаԥиҵаз аҭагылазаашьа бзиа ихы изархәом ари ачемпионат аҟны зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз Харри Кейн. Аҩбатәи азбжаҿы Англиа еиҭа рылшоит ишәарҭоу ажәылара аиҿкаара. Ерик Дайер ахьчаҩцәа дрывсны амба дазааигәахоит. Куртуагьы ампыл ихирԥоит, аха ацәаҳәаҟынтәи уи ҭигоит Бельгиа арыхьчаҩ. Бельгиа ахәмарҩцәа ракәзар, лассы-лассы иаӷьу аконтржәыларақәа мҩаԥыргон. 82-тәи аминуҭ азы урҭ урҭ руак алҵшәа рзаанагоит. Ампыл ҭаиршәуеит Еден Азар. 2:0, Бельгиа раԥхьаӡа акәны адунеи ачемпионат амедальқәа ирыԥсахоит. Зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз афиналтә еиԥылараҿы еиқәшәон Франциеи Хорватиеи. Ари афинал егьырҭ изларылукааша, ишаҳҳәахьаз еиԥш, араҟа ахәаԥшыҩцәа ирацәаны ампылқәа рзыԥшын. 18-тәи аминуҭ азы Гризман инаишьҭыз ампыл машәырла ихахьы иҭеиршәуеит Хорватиа аржәылаҩ Манџукич. Аха актәи азбжаҿы еиҳа еиӷьны ихәмаруаз Хорватиатәи акоманда иаарласны иалшеит алҵшәа иҟаратәра. Иҽаликаауеит Иван Перишич. And then Perisic, 1-1! Акәакь аҟынтә инашьҭыз ампыл Хорватиа арыхәмарҩы инапы иаахоит. Азныказы аӡбаҩ хада Нестор Питана уи изгәамҭаӡеит, аха анаҩс араҟа ҿыц иалагало авидео аиҭарбара ихы иархәаны иазиӡбеит 11 метратәи асра. Пенальти қәҿиарала инаигӡеит Антуан Гризман. France have their lead back. Хорватиаа рымчқәа зегьы алҵшәа аиҟаратәра иазыркит, еиманы ажәыларахь лассы-лассы рҿынархон. Уи иахҟьаны Франциаа рконтржәыларақәа бжьарыжьуан. Урҭ руак ихы иаирхәеит Манчестер Юнаитед абжьарахьчаҩ Поль Погба. Иаарласны еиҭампылк рыцәцоит Далич ишьапылампыласыҩцәа. Иҽаликаауеит 19 шықәса зхыҵуа Килиан Мбаппе. 70-тәи аминуҭ азы Франциаа рымбахьчаҩ Лиорис иҟаиҵаз агха ихы иаирхәоит Манџукич, 4:2. Ари ампыл Хорватиа адгылаҩцәа агәыӷра рнаҭеит, аха алҵшәа уаҳа аҽамԥсахӡеит. 20 шықәса раԥхьа еиԥш сынтәагьы Франциаа ирылшеит адунеи ачемпионат аҟны аиааира агара. Франциа азгәыбылҩцәа зегьы шәыдаҳныҳәалоит ари ахҭыс ду. Ари амундиал адунеи зегьы аҟны еиԥш ҳтәылаҿы азҿлымҳара ду аман. Атурнир аҿы агәахәара изцәырызгаз, еиҳа иаликааз акомандақәеи ахәмарыҩцәеи ҳзеиҭеиҳәеит акыр шықәса зыԥсҭазаара ари аспорт хкы иадҳәало Аҟәатәи Нарҭ ахада Геннади Ҵнариа. Ишԥажәбеи ачемпионат аиҿкаашьа, насгьы шәызҭааз ахәмаррақәа ыҟоума, иарбану? Ари ачемпионат зегьы иреиӷьуп ҳәа убас исшьоит сара, уаанӡа иҟақәаз реиҵкьыс. Сара аҩны сахәаԥшуан, телевизор. Хорватиа акоманда сгәаԥхеит, избанду, дара футболистцәак профессионалцәоуп, насгьы рхы иамеигӡакәа ихәмаруан. Ашьапылампыл бзиа ҳдырбеит, еиҿкааны ихәмаруан. Шәырзааҭгыл ишәгәаԥхаз, иалышәкааз ахәмарыҩцәа. Модрич. Уи ихәмарра, ари уанихәаԥшуа, даара футбол бзиа избо, еилызкаауа, апасқәа иааиҵо мацара иубоит. Ари, иуҳәозар, ишьапы аҩныҵҟалатәигьы адәахьтәалагьы зегьы ириҭо. Ну, даара мастер ӷәӷәоуп. Урыстәылатәи акоманда усҟак аӡәгьы дшақәымгәыӷуаз ахәмарра бзиа аадырԥшит. Изыбзоурада Черчесов иакәу, аҩны иахьыхәмаруаз акәу? Иаргьы усгьы иуит. Егьыс аҩнгьы ихыхәмаруа уи рыцхраауеит. Уи, аха еиҳарак дара ибзианы ихәмарит, ибзианы зысҳәо, рхы ақәырҵеит, рымч иамеигӡеит. Убри ала, убыс иҟарҵаны иҟаз убри ала иргеит, убраанӡа инеит. Гражданство зырҭаз абразилец Фернандес даара ибзианы дыхәмарит. Нас ари Головин ҳәа дара ртәы, уигьы дысгәаԥхоит даара ибзиан. Афиналтә еиԥылара даара илахҿыххеит, аса ампылқәа ҭамшәеижьҭеи акыр ҵуеит. Ишәгәаԥхама аиԥылара, насгьы аӡбаҩ иқәиргылаз пенальти иахышәҳәаауеи? Шәгәаныла иҟазма пенальти? Уи иаанагоит, иҟан пенальти, избанду ари инапы иақәымшәаӡеит, напыла дыхәмарит, инапы, иубоит, иара судиа данахәаԥшуагьы иубоит, напыла, инапы ҵаҟа игоит, уи ампыл ааникылеит, уи пенальтиуп. Сара исҭахын афинал збарц Бразилиа, Бельгиа. Са схәыҷнаҵы уи Бразилиа садгылоуп, аха Бельгиагь даара иӷәӷәан. Убри афинал ҟаларцгьы еиҳа иԥшӡахон, избанду арҭ акомандақәа рыҩбагьы еиҳа ажәылара бзиа избо акомандақәа роуп. Егьыс, Франциагь даара иӷәӷәан акоманда, аиааирагьы ргеит. 56 шықәса инаркны рҩыза ааӡамызт. Англиа ачемпионат мира анаҟаз убысҟан 4:2 ҳәа ианҵәеит Англиеи Германиеи. Уажәы абриаҟара шықәса ҵны, абжьыгьы абриаҟара ҭадыршәит. Ари иара убри афинал адагьы ари ачемпионат арекордқәа рацәоуп. Ахорватцәа хәыҷык иааԥсошәа снарбеит. Хорватиа иқәынхо атәылауаа рхыԥхьаӡара шмаҷугьы афинал аҟынӡа анеира рылшеит. Исландиа акәзар, ҳа ҳаасҭа маҷк ауп иахьеиҳау. Уи азгьы аҵыхәтәантәи ашықәсазы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Иалшома ԥхьаҟа аԥсуа шьапылампыласҩцәагь еицырдыруа иҟаларц? Иаҭахуи уи азы? Ҳпрезидентгьы иҳәеит, иаарласны ҳара ачемпионат аҿы ҳахәмаруеит. Уи ҟаларц иахьазы ахәыҷқәа урыцхраароуп, ашьапылампыл шьҭыҵроуп, ари аамҭа аҭахуп, ари аҵла анеиҭауҳалак уазыԥшызароуп. Футбол злаҟало ачемпионат мира ҳназгои ҳара? Иахьа ачемпионат ҟало иҟамло ҳаздырам, ҳхәыҷқәа џьара ианаҳго атурнир ахь аҭаацәа абжа, аҭаацәа роуп изшәо. Абжа ҳара ҳашьҭоуп, аспонсорцәа ҳацхраауеит, акы ҳаҿуп, абри зегьы ааидгыланы аҳәынҭқаррагьы, аспонсорцәагьы, аԥара зырҳазгьы еидгылан футбол иазхәыцыр, иара афутбол аҿы аус зуагьы профессионально рхы мҩаԥгылан, убысҟаноуп анаҟало, убри наҟ-наҟ ак ҟалароуп. Избанду, ара афутбол асшьа рдыруеит, ҳхәыҷқәа аталант ӷәӷәа ирымоуп. Ашьапылампыл аҟны еиԥш иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы имҩаԥысит аԥкьаҭампыл аҟны иналукааша Уимблдон атурнир афиналтә хәмаррақәа. Аҳәса рыбжьара ахьы иазықәԥан Серена Уилиамси Анжелика Кербери. Зегьы аҿагылара ӷәӷәа иазыԥшын, аха актәи асет иаҳнарбеит ари ахәмарра Серена акыр ауадаҩра шлызцәырнаго. Алагамҭазы еиҟараны аиԥылара мҩаԥысуазҭгьы, хәыҷы-хәыҷла Кербер аԥыжәара лго далагеит. Актәи асет 6-3 ҳәа даиааиуеит агерман ԥкьаҭасҩы. Аҩбатәи асет аҟны Серена лыхәмарра аиӷьтәра лылымшеит, лассы-лассы агхақәа ҟалҵон. Уи қәҿиарала лхы иалырхәан Кербер. 6-3, 6-3 ҳәа ҩ-сетк рҿы аиааира ганы раԥхьаӡа акәны Уимблдон ахраҿа лҽаԥсалтәуеит Анжелика Кербер. Азеиԥш рейтинг аҟынгьы аԥшьбатәи аҭыԥ ахь дхалоит. Ахацәа рыбжьара афинал аҿы еиқәшәоит Новак Џьоковичи Кевин Андерсони. Аҩыџьагьы афинал бжаҿы имҩаԥыргаз аиԥыларақәа акыр иуадаҩын. Џьокович Надаль ииааира 3 сааҭк инацны дадхалазар, Андерсони Иснери реиԥылара 6 сааҭки бжаки имҩаԥысуан. Аԥкьаҭасыҩцәа рааԥсара афинал аҿы ирнымԥшыр залымшеит, аха еиҳау уи знубаалоз Кевин иакәын. Иара изы ари Уимблдон аҟны раԥхьатәи финалын, ҩ-сетк 6-2 ҳәа Новак ииааирала ихыркәшан. Ахԥатәи асет аҟны африкатәи аспортсмен иҽирџьбареит, ампыл бзианы алагалара илшон, уи лассы-лассы акәаталақәа изанагон. Асет даиааирц азы маҷк игхеит. Аха ахәмарра алҵшәа аԥкьаҭасыҩцәа тай-брейк аҟны ирыӡбеит, уи ала сербиатәи аспортсмен Уимблдон аҟны аԥшьбатәи ахраҿа игоит. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Ҳаибабоит иааиуа ахш аҽны. Абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит!